Уӕ изӕр хорз. Ацы бонты йӕ тыхы бацыди хъӕуты иумӕйаг рӕзты паддзахадон программӕ 2025 азы онг. Йӕ сӕйраг нысантӕ сты ӕртӕ. Хъӕуты цӕрджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын, сӕ мыздыл сын бафтауын, стӕй сын фӕхуыздӕр кӕнын сӕ цӕрӕнуӕтты уавӕр. Уыцы нысантыл кусгӕйӕ ӕргом здӕхт цӕудзӕн ахуырады фарстатӕм дӕр. Ӕмӕ сӕ сӕйрагдӕртӕ сты скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты уавӕр хуыздӕрдӕм аивын, стӕй сӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Ӕмӕ аизӕр бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм Кировы районы Хъахъхъӕдуры скъолайыл. Не ргом ацы ахуыргӕнӕндонмӕ цӕмӕ аздӕхтам, уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ. Ныр та уал уӕ базонгӕ кӕндзынӕн не студийы уазджытимӕ. Цӕгат Ирыстоны арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕг Бӕззаты Дмитрий, Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕ, Кировы районы ахуырады управленийы сӕйраг специалист Уаниты Солтан ӕмӕ Хъахъхъӕдуры скъолайы директор Уртаты Ирыстон. Уӕ изӕр хорз! Бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ у, цӕмӕ ӕрӕмбырд кодтам. Ӕрӕджы нӕм нӕ редакцимӕ бадзырдтой Кировы районы Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, баххуыс нын кӕнут, кӕд гӕнӕн и, уӕд нын нӕ ныхӕстӕ фӕхӕццӕ кӕнут хицауадмӕ, сымах фӕрцы кӕд нӕ уавӕр гыццыл фенкъуысид. Ӕмӕ Ирыстон, зӕгъ-ма, скъолайы директор уӕвгӕйӕ, уавӕр куыд у цӕгӕйдӕр Хъахъхъӕдуры скъолайы, афтӕ дзӕллаг у? Уавӕр скъолайӕн ӕцӕгдӕр ахӕм ӕвзӕр зӕгъӕн ис, уавӕр ис. Йӕ кирпич згъӕлы скъола арӕзт ӕрцыдис 1905 азы. Мӕгуыр уже цас рӕстӕг рацыдис. Кирпич згъӕлы, йӕ къулы сӕрсытӕ згъӕлынц. Кӕцыдӕр кабинетты уазалдӕр нӕм у. Отопление чи у, уый дӕр кабинетты ис ахӕм трубатӕ, мӕ дӕр дон хъары. Омайыр уроктӕ кӕм фӕцӕуынц, ахуыртӕ ёсы кабинетты кълӕсты уазал вӕййы. Ӕппындӕр дзы тӕвдгӕнӕнтӕ хъарм нӕ кӕнынц, нӕ? Ис дзы ахӕм кабинеттӕ дӕр, афтӕ зӕгъӕн ӕмӕ се ппӕт кабинеттӕ дӕр там уазал у, фӕлӕ нӕм ис ахӕмтӕ ӕртӕ кабинеты ӕмӕ дзы у уазал. Ерна спортзал чи у, уым дӕр у уазал йӕ уавӕрӕфтау. Мод сывӕллӕттӕ кълӕсты пъалтоты фӕбадынц зымӕгон? Ну, бынтон йедты нӕ фӕбадынц, уӕлӕ дарӕсы, фӕлӕ хъарм дзаумӕттӕ скӕнынц. Хъарм дзаумӕттӕ сын фӕзӕгъӕм скӕнынц ӕмӕ афтӕмӕй дзы фӕбадынц. Куыд ма нӕ загътой, афтӕмӕй дзы кълӕсты дӕр фаг нӕй, ӕмӕ кӕцыдӕр сӕрмагонд уӕлӕмхасӕн къордтӕ вӕййынц, кӕм цы не мбӕлы, ахӕм бынаты. О, уый тыххӕй дӕр тынг зын уавӕр у. Ахуыргӕнджытӕ сӕхи кабинеттӕ нӕ кӕнынц, ерысы ӕрмӕг чи у, уыдонимӕ рацӕуынц, ӕндӕр кълӕсты кӕнынц, мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг йӕ кабинет куы нӕ скӕна йӕ урок, уый дӕр уымӕ гӕсгӕ раст нӕу. Тыхсынц ахуыргӕнджытӕ, ӕндӕр кабинеттӕ кӕнынц, ӕмӕ иу кабинетӕй нӕ кабинетмӕ куы цӕуай, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ рӕстӕг у. Иу ныхасӕй тыхсынц ахуыргӕнджытӕ дӕр. Мӕ уд афӕрсдзынӕн, науил фӕстӕ бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, химийы ахуыргӕнӕг, уым сӕм вӕййы цавӕрдӕр кусӕнгӕрзтӕ, колбӕтӕ ӕмӕ прибортӕ. Уыдон, уыдон кӕм дарой ӕмӕ сӕ къласмӕ кӕм бахӕссой, ахӕм уавӕртӕ вӕййы, ӕви уый тыххӕй сӕ хӕсгӕ дӕр нал бакӕнынц? Уый тыххӕй дӕр тынг зын у ахуыргӕнӕгӕн, химийы ахуыргӕнӕгӕн дӕр. Ӕз мӕхӕдӕг физикӕ дӕттынмӕ мӕхӕдӕг дӕр раздӕр бон сӕрцӕттӕ кӕн, что сӕ лабораторийы рахӕссын мӕ сӕ ирон ӕвзаджы кабинетмӕ бахӕссын, или ахӕм ӕвӕрд стӕм. Тыхсынц уый тыххӕй ахуыргӕнджытӕ. Ахӕм уавӕртӕ нӕм ис. Хорз Ирыстоны ӕрдӕм бирӕ дзурын иу хатт фенын хуыздӕр у. Бакӕсӕм уӕдӕ Хъахъхъӕдуры скъола бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг цы уавӕры йӕ ныртӕккӕйы мах фендзыстӕм ӕмӕ уый фӕстӕ ныхас кӕнын райдайдзыстӕм бӕлвырддӕр. Табуафси кӕсӕм экрантӕм. Бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, Хъахъхъӕдуры скъолайы кӕрты раздӕр аргъуан кӕй уыдис, уый. Хӕсты рӕстӕджы та дзы уыдис госпиталь, дзӕбӕх дзы кодтой хӕстонты. Скъола у зӕронд, цӕуы йыл 115 азы. Уӕдӕй абонмӕ цалцӕггонд иу хатт дӕр нӕ уыди. Ӕрмӕст ын цалдӕр азы размӕ йе спортивон залмӕ базылдысты, баивтой йын йӕ цар ӕмӕ йӕ рудзгуытӕ. Пъолты ӕмӕ къулты уындӕй та зӕрдӕ ӕрхӕндӕг кӕны. Не скъолайы иууылдӕр къултӕ сты саст. Ӕмӕ дӕхицӕн фӕтӕрсыс? О. Дӕ сӕрыл исты куы рахауа? О. Бедойты Зема Хъахъхъӕдуры скъолайы кусы дыууын ӕхсӕз азы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй райсомӕй скъоламӕ бацӕугӕйӕ фехъусы къулты къӕс-къӕс. Райдиан кълӕсты бӕстыхай хицӕн уыдис, фӕлӕ уый дӕр кӕлӕддзаг уавӕрмӕ ӕрцыди ӕмӕ ӕртӕ азы размӕ кӕстӕр ахуырдзауты раивтой ацы скъоламӕ. Ныртӕккӕ дзы ис 180 сывӕллоны, кабинеттӕ та сты 11, ӕмӕ сын фаг не сты. Нӕй дзы хицӕн предметты кабинеттӕ. Скъоладзаутӕ бадынц алчи йӕхи кабинетты ӕмӕ сӕм уырдӕм цӕуынц ахуыргӕнджытӕ. Кӕддӕр уыдис ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кабинет, фӕлӕ куыд уынут, афтӕ ӕртӕккӕ у райдиан скъолайы кабинет. Ӕрцӕттӕ кӕнӕм нӕ чингуытӕ ӕмӕ нӕ куыд уынут, афтӕ. Фыццаг кълас, иннӕ кълас ӕмӕ афтӕ ӕрбацу уӕгъд рӕстӕджы дӕ чингуытӕй та фӕстӕмӕ уыцы тетрӕдтимӕ, чингуытимӕ цӕуыс иннӕ урокмӕ. Мӕ ма ӕз ахуыргӕнӕг чингуытӕ ӕмӕ тетрӕдтимӕ кусын, фӕлӕ биологи, хими, физикӕ, уыдон та сӕ практикон куысты рӕстӕг куыд хъуамӕ сыккой кӕной сӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ сӕ куыд хъуамӕ рахӕсс-бахӕсс кӕной иу кабинетӕй иннӕмӕ. Ахуыргӕнджытӕ ныййарджытимӕ куы нӕ зиликкой зӕронд къултӕ ӕмӕ пъолтӕм, уӕд сын раджы ныккалдаиккой, зӕгъы Бекъойты Иринӕ. Фӕлӕ се мпъузӕн куыстытӕ ӕртӕ мӕйӕ фылдӕр нӕ ахӕссынц. Уыимӕ ма ныййарджытӕ мӕт кӕнынц, сывӕллӕттӕ уазал спортивон залы фезгъорынц ӕмӕ арӕх фӕрынчын вӕййынц. Ӕз куыд ныййарӕг, афтӕ райсомӕй мӕ сывӕллӕтты куы рарвитын скъоламӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ бонизӕрмӕ фӕкӕны хсайгӕ, цалынмӕ хӕдзармӕ ӕрбацӕуынц, уӕдмӕ. Скъолайы бирӕ кълӕстӕ сты уазал, спортзалы дӕр сӕ дзаумӕттӕ ивгӕйӕ сывӕллӕттӕ суазал вӕййынц. Бирӕ рӕтты цартӕ ркалдысты ӕмӕ адӕймагӕн куыд ныййарӕг, афтӕ йӕ зӕрдӕ хсайы. Федералон закъонмӕ гӕсгӕ алы скъолайы дӕр амонынц шахматты уроктӕ. Хъахъхъӕдуры скъолайӕн дӕр ахуырады министрад фарон ӕрӕрвыста ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Шахмӕттӕ, скъапп, бандӕттӕ. Фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм кълӕсты хъуамӕ ӕнӕмӕнг ахуыр кӕной шахмӕттӕй хъазын, хистӕр кълӕстӕ та сыл фӕсуроктӕ фӕхъазынц. Дауыраты Максим ӕрмӕст шахмӕттӕ нӕ амоны, фӕлӕ ма физкультурӕйы ӕмӕ цардархайды ӕдасдзинады бындурты уроктӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй къорд хорз ахады сывӕллӕтты зондыл. Фӕлӕ алцӕмӕй ифтонг уӕвгӕйӕ сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ кӕм фылдӕр кӕна, ахӕм бынат нӕй. Куы сӕ ластой, уӕд тох кодтам, кӕм сӕ сывӕрӕм, уый мын бынат нӕ уыди. Ӕрмӕстдӕр уыди бынат къӕридоры. Къӕридор сын ӕвӕрӕн нӕй. Ӕмӕ йод директор афтӕ зӕгъы, мӕнӕ дам сӕ раздевалкӕйы сывӕрӕм, мӕнӕ ӕртӕккӕ кӕм стӕм, хеом. Ӕмӕ хӕмӕн йӕ дӕргъмӕ йӕ уӕрх куы сбарай, уӕд дзы фараст квадрат метр йеддӕмӕ нӕй. Ӕмӕ фыццӕгӕм къласы та ис скъоладзаутӕ астымӕ ссӕдз. Йе астымӕ ссӕдз скъоладзауы мӕнӕ хӕм куыдӕй хъуамӕ бадой. Уӕвгӕ уымӕн дзуапп ничима радта, ӕмӕ ма ахӕм фарстаты скъолайы кусджытӕм бирӕ ис. Дыууӕ азы размӕ хъӕуыхицау ӕмӕ скъолайы директор ацыдысты республикӕйы хицауадмӕ ӕппӕт документтимӕ дӕр. Уыдон сын зӕрдӕ бавӕрдтой, 2002 азы ног скъола кӕнын кӕй райдайдзысты, уымӕй, фӕлӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕма фезмӕлыд. Зӕгъынц, загътой нын ссӕдзӕм азмӕ, фӕлӕ та дзы уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ фӕзындимӕ та нын ницы мадзуай нырма нӕ арӕзтадӕй. Ацы аз дӕр та нӕ фӕнды ссӕуын нӕ министрадмӕ ӕмӕ сӕ бафӕрсӕм сӕрмагондӕй, фӕнды нӕ куы саразиккой ног скъола, афтӕ нӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕнӕ мах фӕнды, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг федта ныртӕккӕйы домӕнтӕм ӕххӕстгонд нӕ цӕуы. Ацы аз дӕр та хъӕуы ӕмӕ скъолайы разамынд фӕнд кӕны ахуырады министрадмӕ ссӕуын. Ахӕм скъолайы бирӕ кусӕн нал ис, уый ӕрмӕст сӕхи хъуыды нӕу. Ныхас цӕуы адӕмы ӕдасдзинадыл дӕр, зӕгъынц хъӕуы кусджытӕ дӕр. Саулохты Лана, Тебиаты Аслӕнбег, Комайты Сослан, телекомпания «Осетия Ирыстон». Ӕййӕфты зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах ныртӕккӕ бацархайдзыстӕм раиртасын Хъахъхъӕдуры скъолайы цӕрджыты кусджытӕн ӕмӕ скъоладзаутӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй дзуаппытӕ бацархайдзыстӕм ссарын бӕрнон адӕймӕгтӕй. Уый тыххӕй фӕдзырдтам уӕвгӕ программӕйы разӕй уым кӕй загътон, йе уыдонмӕ. Солтан, Кировы районы ахуырады управленийы сӕйраг специалисттӕ Хъахъхъӕдуры уавӕр уын ӕнӕзонгӕ нӕу. Куыд архайдтат, цӕмӕй ацы фарста фӕхӕццӕ кӕнат ӕмӕ йӕ искуыд алыг кӕнат? Уыцы фарста махмӕ бӕрӕггонд уыдис рагӕй дӕр. Ныхас ыл кодтам бирӕ хӕттыты. Нӕ управленийы хицау Хъасболатимӕ, министр Людмила Вячеславовна уыдыстӕм цалдӕр хатты, скъола бабӕрӕг кодтам, федтам, цы уавӕр и, уый. Ӕмӕ ӕрцыдыстӕм иу дӕнцӕгмӕ хабармӕ. Скӕнын хъӕуы къамис, Бӕлвырд къамис, кӕцы фендзӕнис, цы уавӕр ис скъола, мӕ йын бӕлвырд гӕххӕтт ныффыссын хъӕудзӕнис, мӕ уыцы гӕххӕтт дарддӕр хъуамӕ адӕттӕм инстанцитӕм. ӕмӕ уыдон сӕ куыст кӕной дарддӕр. Уыцы къамис конд ӕрцыдис администрацийы уавӕры ӕмӕ йӕ куыст бакодта. Мӕхӕдӕг уыдтӕн уыцы къамисы мидӕг, акт ныффыстам, дефектный акт, ме радтам дарддӕр цы сӕргълӕууӕджытӕ сты куыстуаты сӕргълӕууджытӕ уыдонмӕ. Мӕ уыцы гӕххӕтты куыст бакодта ӕмӕ бахастой программӕмӕ гӕсгӕ ацы азмӕ скъола саразынмӕ. Мына уый къамисокнӕ та цавӕр хатдзӕгмӕ рцыдысты? Ре куы сбӕрӕг кодтой, уӕд? Аварийный состояние школа ӕмӕ кӕнын хъӕуы ног скъола, зӕгъгӕ, уыцы хатдзӕгмӕ. Ма сымах уыцы гӕххӕтт балӕвӕрдтат кӕдӕм? Администрацимӕ радтам, стройотделмӕ, стройотделӕй дарддӕр ахӕццӕ кодтой уӕлдӕр Дзӕуджыхъӕумӕ, министерствомӕ. Уыдон дӕр загътой, хорз, бацархайдзыстӕм уыцы куыстыл. Бахастой йӕ программӕ ацы азмӕ. Йӕ куыд уыдзӕни дарддӕр хабар, нырма бӕлвырд нӕма у. Ирина, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма нын, цӕмӕй скъола, цыфӕнды ахуырадон объект дӕр цалцӕг кӕнын йе та йӕ ногӕй аразын райдайой, уый тыххӕй ахуырады министрадӕн йӕ хъуыддӕгтӕ цавӕр вӕййынц, йӕ процедурӕ кӕй хонынц, йе уый куыд вӕййы? Мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътат, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр ахӕм къамис хъуамӕ уа ӕнӕмӕнгӕй ӕмӕ ахӕм къамис сарӕзтой нӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ нӕ ахуырады министрад. Сӕ размӕ сӕвӕрдтой хӕссӕг, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ фенӕм ӕппӕт районты скъолатӕ дӕр, рӕвдауӕндӕттӕ дӕр ӕмӕ сбӕлвырд кӕнӕм, цы уавӕры сты, уый. Ӕцӕгӕйдӕр ӕрзылдысты ӕппӕт скъолатыл дӕр, ӕппӕт рӕвдауӕндӕттыл дӕр. Аныхас кодтой скъолаты сӕргълӕуджытимӕ дӕр, уӕдӕ фембӕлдысты бынӕттон хицауады минӕвӕрттимӕ дӕр ӕмӕ уыдонимӕ дӕр бӕстон ӕрныхас кодтой ӕмӕ Ересы номхыгъд бацӕттӕ кодтой уыцы къамис. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолатӕ ӕцӕгӕйдӕр сты хӕрзхорз уавӕры не сты, сагъӕс бафтыдысты къамисонгтӕ иууылдӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕр сты зилинаг цалцӕггӕнинаг, ис дзы ахӕмтӕ дӕр, кӕцыты дзыхъхъы ногӕй рацаразын хъӕуы. Емӕ мӕнӕ Хъахъхъӕдуры цы скъолайы кой кӕнӕм, мӕхӕдӕг дзы уыдтӕн хӕрзрӕджы ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр йӕ уавӕртӕ хӕрзхорз не сты. Базилын ӕм хъӕуы ӕмӕ йӕ сцалцӕг кӕнӕм, зӕгъгӕ, ницы дзы рауайдзӕн ацы ран. Ӕмӕ куыд загътой, афтӕмӕй бацӕттӕ кодтам уыцы къамис смета, смета цы уый зонӕм иууылдӕр, ома ӕхцайӕн цас бахъӕудзӕнис. Мӕ уыцы гӕххӕттытӕм акттӕм куы ркастысты нӕ къамисонгтӕ, уӕд загътой, зӕгъгӕ, республикӕйы ӕрмӕст зонӕм ӕртӕккӕ а фӕстаг рӕстӕджы ӕргом здӕхт цӕуы уый, рӕвдауӕндӕттӕ гом кӕнӕм, скъолатӕ гом кӕнӕм, аразӕм, фӕлӕ уыдон ӕрмӕст республикӕйы фӕрӕзтӕй арӕзт нӕ цӕуынц, ӕмӕ мӕнӕ цы программӕты кой кӕнӕм, уыцы программӕтӕм ӕй бахастам. Уыцы номхыгъды ис 85 скъолайы, 85 школ. Уыдон арвыстам, уыцы ӕрмӕг иууылдӕр арвыстам Мӕскуымӕ фыстӕг курдиаты ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ фехъусой ӕмӕ нын сӕ бахӕссой уыцы программӕтӕй иумӕ ӕмӕ нын рахицӕн кӕной ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд райдайдзыстӕм мах дӕр скъола аразын. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл, ӕмӕ нӕ тагъд дзуапп кӕй ссӕудзӕнис ӕмӕ нӕ куыст дарддӕр кӕй хӕццӕ кӕндзыстӕм, ууыл. Ома сӕрмагондӕй Хъахъхъӕдуры скъолайы тыххӕй дзуапп сымах нӕма зонут. Кӕд уымӕй бахӕсдзысты? Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ афӕдз нырма ӕртӕккӕ райдыдта, уымӕн ӕмӕ программӕтӕм хаст ӕрма уыйбӕрц нӕма ӕрцыдысты, скъолатӕ бӕрӕг нӕма зонӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕцы программӕйы уылты нын ӕй ауадздзысты, Ерёсы дзуаппмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм. Ерма Хъахъхъӕдуры хуызӕн ӕдзӕллаг уавӕры цавӕр скъолатӕ сты? Цӕлыччы скъола уый дӕр у тынг ӕдзӕллаг уавӕр, уый дӕр кӕд стыр скъола нӕу, уӕддӕр йӕ къултӕ уымӕн дӕр афтӕ сты, ӕмӕ Хересы скъоламӕ ныридӕгӕн бавнӕлдтой, райдыдтой йӕ афтид кӕнын, йӕ бӕстыхӕйттӕ, цӕмӕй райдайой аразын ног скъола ӕмӕ йом уыцы скъолайӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой ивгъуыд азы программӕтӕм гӕсгӕ ауагътой, ныффидар кодтой ӕмӕ ныр райдыдтой кусын. Хъуамӕ йӕ 2002 азы бацӕттӕ кӕной ӕмӕ Хуыцауы фӕндмӕ хъаруйӕ сывӕллӕттӕ ног ахуыры аз рацӕудзысты ног бӕстыхаймӕ, уымӕн ӕмӕ ацы ран ахуыр кӕнӕн нӕй бынтондӕр ахӕм уавӕрты сты. Ӕмӕ уал ныртӕккӕ уӕд Цӕлыччы скъоладзаутӕ кӕм ахуыр кӕнынц? Ирыдон дӕр афтӕ иуырдыгӕй фарс иу къуымы уал сты. Бирӕ дзы нӕй сывӕллӕттӕ, дыууӕсӕдӕмӕ хӕстӕгдӕр не сты, фӕлӕ уӕддӕр иу ран уал сты, цалдӕр кабинеты сын радих кодтой уыдонӕн дӕр ӕмӕ уал ахӕм уавӕрты ахуыр кӕндзысты уыдон. Науи фарон нӕ программӕйы фарон, зӕгъгӕ, 2010 азы мах ныхас кодтам, равдыстам Цӕлыччы скъолайы уавӕр дӕр. Бынтон хорз нӕ уыди, ӕмӕ ма йӕ хъуыды кӕнынц нӕ уацхӕсджытӕ дӕр, стӕй чи куыста, уыдон. Ӕмӕ ахӕм хъусынгӕнинаг фехъуыстам, зӕгъгӕ, йыл къамис ӕрзылди 1989 азы, ӕмӕ уӕд банымадтой кӕлӕддзагыл. Гъер уыцы Цӕлыччы цӕрджытӕ иуӕдӕй нырмӕ абон ӕнхъӕлмӕ кастысты Еуцы хорзӕхмӕ мӕ уый ӕрцыди информацион тыгъдады дӕр хъусынгӕнинаг ацыди, зӕгъгӕ, Цӕлыччы скъолайы бындур ӕвӕрын райдыдтой. Ӕмӕ иугӕр аразджытӕ уымӕ бавнӕлдтой, ӕвӕццӕгӕн, Дмитрий уыцы фарста дӕумӕ, цӕмӕй Цӕлыччы, мӕнӕ зӕгъӕм, Цӕлыччы скъола аразын райдыдтой мӕнӕ ныр цал азы фенхъӕлмӕ кастысты, уыдон дӕр. Сымах уыцы скъолайы арӕзтадмӕ бар дарут, цӕмӕй дзы аразын райдайой, арӕзтадон куыстытӕ дзы райдайой, уый тыххӕй цавӕр фӕткӕвӕрд вӕййы ӕмӕ цавӕр домӕнтӕ ӕрлӕууы арӕзтады министрады раз? Ну, фыццаджыдӕр дзы хъӕуы скӕнын зӕххы хай ракӕнын. Цӕмӕй дзы зӕхх уа, проект дӕр дзы скӕнын хъӕуы, смета дӕр дзы, куыд загътам, скӕнын дӕр дзы хъӕуы. Фысты та мах ацӕуӕм бынӕттон администрадмӕ, райсӕм ирон куыд фӕзӕгъынц разрешение на строительство. Уый фӕстӕ та кусын байдайӕм, мидӕджы та, куысты мидӕджы та мах хӕсгӕ кӕнӕм, цӕмӕй дзы дзӕбӕх раст куыст раст куыст куыд цӕуа, афтӕ. Ома цалынмӕ ахуырады министрад сымахӕн нӕ зӕгъа, мӕн ахӕм куыст и, зӕгъгӕ, ӕрбавналут, уӕдмӕ сымахӕн уӕ бон ницы кӕнын у? Цалынмӕ дзы хца нӕ фӕзына, фыццаджыдӕр, уый фӕстӕ та цы дзы кӕнын хъӕуы, уый дӕр хъуамӕ зӕгъой. Цӕлыччы скъолайы арӕзтад дӕр сымахмӕ кӕсы, сымах министрадмӕ? Мах ӕм кӕсын, цӕмӕй куыст раст цӕуа, ӕнӕедӕй къуылымпытӕй цӕуа. Бамбӕрстон. Хорз. Фӕнды ма мӕ бафтауын ацы ран, кӕд гӕнӕн ис, мӕхӕдӕг ахуыр кодтон Цӕлыччы, уым райгуырдтӕн, уым схъомыл дӕн, уый у мӕхи скъола. Ӕмӕ мӕнӕ куыд зӕгъыс, рагӕй ӕрӕгмӕ дӕр ахӕм уавӕр ис. Бынтон ахӕм уавӕр нӕ уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ йын нӕ уыдис зӕххы бынат, кӕмӕй сарӕзтаиккой, уый. Кӕд дзы исчи уыдис ӕмӕ йӕ федтат, уӕд дзы раздӕр уыди дыууӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Ныртӕккӕ уыцы хӕдзӕрттӕ нал сты, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр заууатмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ фылдӕр цӕрджытӕ ӕндӕр ранмӕ раивтой, сарӕзтой сын ног хӕдзӕрттӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, уыцы программӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ Ересы хӕдзӕртты бынат нал дзы ис хӕдзӕрттӕ ӕмӕ зӕхх фӕзындис, кӕм рацаразой ӕмӕ скодтой диссаджы хорз проект, зонын ӕй, уымӕн ӕмӕ йын, нӕ зӕгъын, бынат фӕзынди, зӕхх скъолайы бынаты ис. Сывӕллӕттӕ цы хъуамӕ фӕкӕнӕм, уӕд бынтон ӕнахуырӕй дӕр сӕ куыд ныууадзӕм. Райсӕм Емаус, Емаус дӕр гыццыл скъолайы зӕронд хъӕу уӕд Цӕлыччы хуызӕн бирӕ сывӕллӕттӕ уыцы хъӕуты нӕй ӕмӕ цы уавӕртӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ Хериолмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, абоны онг ӕрцыдис, фӕлӕ мӕ уырны, хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ сын кӕй сараздзыстӕм тынг хорз скъола ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ уавӕртӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты, уымӕн ӕмӕ сӕ разы скъолайы алыварс цы быдыр сарӕзтой, цы сывӕллӕттӕн хиирхӕфсынӕн бынат, кусынц, размӕ цӕуынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дарддӕр дӕр ӕвдисӕнтӕ уыдзыстӕм ног скъолайӕн. Ирина, мӕнӕ цы документ арвыстат Мӕскуымӕ ӕмӕ Хъахъхъӕдуры скъолайы кой дӕр кӕм ракодтат, уым сымах фӕнысан кодтат, мӕ ӕвӕццӕгӕн бавдисын фӕхъӕуы, ис нӕм зӕхх дӕр, бӕстыхай дӕр, кӕмӕй ӕрвӕрдзыстӕм ног скъола, уый. Ис Хъахъхъӕдур ахӕм бынат, дихгонд ӕрцыди? Ис цы зӕхх у, кӕм саразой ног скъола. Ома нысангонд у, ныридӕгӕн мӕнӕ йӕм самайдзыстут, зӕгъгӕ. Мӕ уый скъолайы кӕрты уыдзӕни ӕви ӕндӕр ран? Ӕндӕр ран скъолайы фарсмӕ. Мӕ куыд пълан кӕнут, уым арӕзтад куы райдайа, Хуыцауы фӕрцы тагъд рӕстӕг кӕд уа, уӕд, уӕд скъоладзаутӕ кӕм ахуыр кӕндзысты? Скъоладзаутӕ уал ацы зӕронд скъолайы ахуыр кӕндзысты, къуылымпы дзы мӕмӕ гӕсгӕ ницы тыххӕй уыдзӕнис. Бынат цы ис, зӕхх кӕм саразой, уый ног скъола. Скъоладзаутӕ куыд ахуыр кодтой, мӕнӕ гъер цы уавӕрты сты, афтӕ ахуыр кӕндзысты. Хорз, аныхас кӕндзыстӕм нӕ темӕйыл чысыл фӕстӕдӕр, цалдӕр минут фӕстӕ. Уӕ телевизортӕй дард ма цӕут. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ бон ныхас кӕнӕм Хъахъхъӕдуры скъолайы уавӕрыл уӕвгӕ, нӕ цӕст ахӕсдзыстӕм цалдӕр скъолайы ма ноджыдӕр абарыны тыххӕй. Фӕлӕ мӕ цы бафӕрсын фӕнды, Ирыстон, зӕгъ-ма, ахуыргӕнӕн кълӕстӕ бӕлвырдӕй мӕ бындуронӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи кълас кӕй нӕй, куыд загътай, афтӕмӕй скъоладзаутӕ бадынц, дзырдӕн зӕгъӕм, ӕхсӕзӕм къласы бады, мӕнӕ йӕ иу къласы, мӕнӕн дӕр ацӕуын никуыдӕм и. Биологийы урок уа, химийы, физикӕйы, ӕппӕт ахуыргӕнджытӕ дӕр цӕуынц уырдӕм. Куыд ахады уыцы хъуыддаг ахуырадон процессыл? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг къуылымпы кӕны ахуыргӕнӕджы йӕхи дӕр. Стӕй ма уымӕ гӕсгӕ ахуыры планыл дӕр уой зын сты, ахуыргӕнджытӕ ӕндӕр хъӕутӕй кӕй цӕуынц, фӕсхъӕутӕй кӕй цӕуынц. Иу мӕм дзы цӕуы Дзӕуджыхъӕуӕй математикӕ ахуыргӕнӕг, дыууӕйӕ Змейкӕйы хъӕуӕй, стӕй иу Елхотӕй. Фӕндагыл цӕуын ӕнцон нӕу, ӕмӕ автобусмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ӕрӕджы фӕкӕнынц ӕмӕ уый дӕр къуылымпы кӕндзӕнис, уый дӕр тынг йед кӕны. Ахуыры план тынг Ома иннӕ хъӕутӕй кӕй цӕуынц, уый тыххӕй. Нӕ уый уыцы уавӕр, ӕвӕццӕгӕн, канд Хъахъхъӕдуры нӕй, фӕлӕ бирӕ хъӕуты ис уавӕр. Афтӕ ахуыргӕнджытӕ фаг нӕй, ма алы хъӕутӕй кӕрӕдзимӕ цӕуынц. Султан уый тыххӕй ныхас кодтой уымӕй размӕ дӕр, Кировы районы дӕр. Уыцы фарстамӕ иннӕ скъолаты дӕр лӕмбынӕг кӕсынц, ма архайынц, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ цух ма уой, скъолатӕ ма йафой цух, ӕмӕ кӕрӕдзи ивынц, афтӕ цӕуынц алы хъӕутӕй. Уый дӕр хъуыдыйаг фарсты. Фӕлӕ зӕгъут ма ноджыдӕр иу ахӕм. Султан, мӕнӕ Хъахъхъӕдур цы уавӕры ис? Кировы районы ма ахӕм скъола ис, ахӕм уавӕры? Бынтон ахӕм уавӕр не сты, фӕлӕ капитальный ремонт кӕй кӕнын хъӕуы, ахӕм скъолатӕ нӕм ис. Уый, зӕгъӕм, Ставдурты скъола, Ираны хъӕуы скъола, Елхоты дыккӕгӕм скъола, фыццӕгӕм скъола Елхотон, уыдӕтты Змейкӕйы дыккӕгӕм скъола, уыдон хъӕуы капитальный ремонт кӕнын. Кӕд сын сӕ системӕтӕ баивтам, хъарм системӕтӕ, уӕддӕр къулы ахадындзинад уавӕртӕ сты ӕвзӕр, ӕмбӕрзт ӕвзӕр. Уыдонмӕ кӕсдзыстӕм ӕмӕ уыдон дӕр бахаудтой кӕцыдӕр программӕтӕм ӕмӕ Хуыцауы фӕрӕзтӕ куыд уа, Уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр дарддӕр цалцӕг кӕндзысты, ремонт кӕндзысты. Нӕ редакцимӕ куы рбадзырдтой хъӕуы цӕрджытӕ, уӕд афтӕ зӕгъынц, скъолайы бынтон хорз уавӕртӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй кӕцыдӕр скъоладзаутӕ фарӕстӕм кълас фӕстӕ ацӕуынц ӕмӕ кӕнӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуынц, кӕнӕ ӕндӕр хъӕумӕ райдайынц цӕуын. Уавӕр цӕгӕйдӕр афтӕ у Ирыстон. Ома фӕсивӕд хъӕуӕй цӕуынц ӕндӕр рӕттӕм. Ахуыр кӕнынмӕ уый фӕстӕ та гӕнӕнимӕ цӕргӕ дӕр кӕной ӕндӕр рӕтты, уымӕй тас нӕу. Уымӕй дӕр тас куыд нӕу, фердзы уавӕртӕ куы уаиккой хъӕуы мидӕг, стӕй дзы скъолайы уавӕртӕ дӕр куы фӕхуыздӕр уаиккой, ног скъола арӕзт куы рцӕуид, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыры план дӕр хуыздӕр уаид, бӕрзонддӕр ӕвӕрд уаид. Зӕгъӕм, афтӕ рӕстӕмбис нымадӕй цал ахуырдзауы ацӕуы ӕндӕр скъолатӕм кӕнӕ та ӕндӕр ранмӕ ахуыр кӕнынмӕ, училищетӕм ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм, мӕнӕ скъолайы уавӕр ӕвзӕр кӕй у, уый тыххӕй? Ахӕм сывӕллӕттӕ нӕ зонын, скъолайы тыххӕй дзы ӕндӕр скъоламӕ чи ацыди, ахӕм сывӕллӕттӕ дзы нӕ зонын. Ернам ӕрӕджы рцыдысты не скъоламӕ дыууӕйӕ. Иу дзы Дзӕуджыхъӕуӕй уыдис, иннӕ та Мӕздӕгӕй дӕр нӕм ӕрбацыдис иу. Фарӕстӕм кълас куы райсӕм, уӕд уыдысты 14, Ерманӕн баззади ӕртӕйӕ. Ер мӕнӕ ацы аз сты дӕсӕм къласы, иннӕтӕ цыдысты ӕндӕр уӕлдӕр ахуыр скъолатӕм. Хорз, дӕ бынтон афтӕ нӕу, куыд ӕй бамбарын кодтой, афтӕ. Хорз, уӕд дарддӕр. Иу районы дыууӕ ахуырадон объекты. Иуӕй Хъахъхъӕдуры ӕвадаты скъола, иннӕмӕй та Елхоты ӕртыккӕгӕм скъола сарӕзтой. Елхоты скъола бындуронӕй йӕ ногӕй сарӕзтой нӕ 2008 азы. Нӕ телеканал ма йын йӕ байгом кӕныны мадзӕлттӕ дӕр ӕвдыста ӕмӕ йӕ федтам. Абон куыд кусы уыцы скъола ӕмӕ цы уавӕры и, уый фендзыстӕм ныртӕккӕ нӕ радон видеоӕрмӕгӕй. Йӕ фӕстӕ та не студимӕ раздӕхдзыстӕм, табуафси кӕсӕм. 2007 азы Елхоты скъолайыл хъуамӕ схӕст уыдаид 90 азы. Ахуыргӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кодтой стыр юбилеймӕ. Фӕлӕ сын нӕ республикӕйы хицауад сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодта ӕмӕ сын фехъусын кодта хабар, кӕцымӕ гӕсгӕ зӕронд скъола фехӕлдтой ӕмӕ дзы азы фӕстӕ фӕзынди мӕнӕ ацы рӕсугъд ног скъола. Елхоты скъола хӕссы Советон Цӕдисы хъӕбатыр Карсанты Хъазыбеджы ном. Бындуры нывӕрд ӕрцыд 1927 азы. Зӕронд бӕстыхайы уавӕртӕ кусынӕн нал бӕззыдысты ӕмӕ йӕ сыхгӕдтой. Хъӕуцӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, сӕ сабитӕ ног райдзаст скъоламӕ кӕд бацӕудзысты, уыцы рӕстӕгмӕ. Объекты арӕзтад цыдис федералон ӕмӕ республикон программӕты бындурыл. Раздӕр спортивон зал, хӕрӕндон ӕмӕ скъола уыдысты хицӕн бӕстыхӕйтты. Ныр скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты зӕрдӕ райы. Скъола арӕзт ӕрцыди нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ дзы бынат ис 360 сывӕллонӕн. Скъола райдыдтой аразын Госаж. Сентябры мӕйы ӕмӕ афӕдзмӕ сарӕзтой. Фыццӕгӕм сентябры 280 азы мах райдыдтам кусын ног скъолайы. Нӕ уавӕртӕ сты тынг диссаджы уавӕртӕ, уынут сӕ уӕхӕдӕг. Дынджыр спортивон зал нӕм, актовый зал нӕм. Скъола ифтонг у нырыккон техникӕйӕ ӕмӕ ахуырады мадзӕлттӕй. Ис дзы компьютерон кълӕстӕ, уӕрӕх спортивон ӕмӕ концертон зал сценӕимӕ. Уыимӕ ма дзы биологи ӕмӕ химийы уроктӕн ис сӕрмагонд кълӕстӕ. Бӕстыхай ифтонг у рухсгӕнӕн прибортӕй, кусы дзы сывӕллӕттӕн фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны тыххӕй кӕм дзурынц, ахӕм къластӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн ног скъолайы конд ӕрцыди лифт, цӕмӕй ӕртыккаг уӕладзыгмӕ цӕуой ӕнӕкъуылымпыйӕ. Бузайты Ирӕйы сывӕллӕттӕ Елхотты скъолайы ахуыр кодтой. Ахуыргӕнджыты куыстӕй разы уыдис. Афӕдзы размӕ йӕ фӕхуыдтой хӕрӕндонмӕ кусынмӕ ӕмӕ сразы уа ӕви нӕ, ууыл хъуыды дӕр нӕ акодта. Ног уавӕрты кусын йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Хӕринаг кӕд лӕвар нӕу, уӕддӕр скъолайы кусджытӕ архайынц, цӕмӕй зынаргъ ма уа, ууыл. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ алцыдӕр у тынг ӕнцон кусӕн. Ӕз афтӕ фӕллад дӕр нӕ бавӕййын мӕ куыстӕй мӕ зӕрдӕ цас рухс кӕны, кӕд бирӕ куыст и ацы къӕбицы мидӕг, уӕддӕр ног домӕнтӕм гӕсгӕ у алцыдӕр, нӕ оборудовани дӕр, нӕ алы хъуыддаг дӕр ӕмӕ тынг ӕнцон кусӕн у, афтӕ зӕгъӕн ис. Сывӕллӕттӕн ис фадат лӕвар цӕуын баскетбол ӕмӕ волейболмӕ, уый нӕ, фӕлӕ скъолайы кусджытӕ дӕр къуыри ӕртӕ хатты цӕуынц волейболы секцимӕ. Ахуыргӕнджытӕ нын фаг кӕны алы предметӕй дӕр. Ног скъолайы ис 16 ахуыргӕнӕн кабинеты. Уыдон алцӕмӕй дӕр сты ифтонг. Алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр дзы ис сӕрмагонд бынат. Уыцы сӕрмагонд бынаты ис нырыккон технологитӕй цыдӕриддӕр домӕнтӕ ис нӕ куыстмӕ абон, уыдон иууылдӕр. Елхотты ног скъола хъуаг ницӕмӕй ййафы, зӕгъы скъолайы директор. Фӕлӕ кӕдфӕнды дӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц ахуырмӕ ӕмӕ куыстмӕ зивӕг чи нӕ кӕны, ахӕм адӕймӕгтӕм. Саулохты Лана, Тебиты Аслӕнбег, Комайты Сослан, телекомпания «Осетия Ирыстон». И ацы федтам ацы видеоӕрмӕг дӕр, зӕрдӕ дзы рухс кӕны, фӕлӕ уӕддӕр куыд уӕм кӕсы, ацы скъола йӕ цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ баззади? Ног скъола у, ног арӕзт у. Ердзмӕ мӕ гӕсгӕ ис иу хъӕндзинад, ӕрмӕстдӕр кабинеттӕ цы гыццыл кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ уый. Гыццыл у ма сӕ фӕзуатмӕ гӕсгӕ ӕви Нӕ, сӕ фӕзуатмӕ гӕсгӕ сты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ домӕнтӕн дӕттынц дзуапп ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Фӕлӕ дзы гыццыл ис ахуырадон къластӕ кӕй хонӕм, ахӕмтӕ. Бӕргӕ хорз уаид фылдӕр бынат сын куы уыдаид ӕмӕ йе стылдӕр скъола куы сарӕзтаиккой, уӕд. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хорз у суанг кӕсӕндон дӕр, хӕрӕндон дӕр. Уӕдӕ сӕ къӕлидортӕ дӕр ацӕуӕнтӕ тынг рӕсугъд, райдзаст, рӕсугъд. Стӕй спортивный городок тынг дзӕбӕх. Хорз. Кусынмӕ дзы хорз. Мод афтӕ уайы, ӕмӕ дзы иугӕр ахуыргӕнӕн кълӕстӕ гыццыли, уӕд уым дӕр цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц сывӕллӕттӕ кабинетты. Не ййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ, не ййафынц, уый тыххӕй ма Елхотты ис ӕртӕ скъолайы, дард не сты кӕрӕдзийӕ. Ацы скъолайы сывӕллӕттӕ цас хъуамӕ уа, уымӕй фылдӕр дзы нӕй. Иннӕтӕ та цӕуынц иннӕ скъолатӕм. Дмитрий, зӕгъ-ма, мӕн ахӕм арӕзтӕдтӕ куы фӕцӕуынц, уӕд сымах уый фӕстӕ уӕ цӕстмӕ фӕдарут ног скъолаты? Цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дзы ахуыргӕнджытӕ цӕмӕйдӕрты хъаст кӕнынц мӕн арӕзтадон куыстытӕй. Уыди ахӕм дӕнцӕгтӕ уӕ практикӕйы? Нӕма уыди ахӕм, ахӕм уыдтӕ нӕма уыди. Зинӕдтӕ кӕд зӕгъла нӕма рцыди, фӕлӕ куы рцӕуой, куы бахъӕуа, Уӕд цалдӕр заманы фӕстӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ се недочеттӕ скъолазонц хъуамӕ саразой фӕстӕмӕ. Науи республикӕйы фӕстаг рӕстӕг, фӕстаг азты арӕзт ӕрцыди бирӕ скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ. Кӕд гӕнӕн и, Ирина, уӕддӕм уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты, стӕй уыцы арӕзтӕдты иунӕг къуылымпыдзинад дӕр нӕ уыди? Ну, ахӕм стыр, зӕгъгӕ, гыццылтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыди цыдӕр къуылымпытӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдысты, фӕлӕ стыр къуылымпы ну, ахӕм нӕ уыди. Цӕимӕ баст вӕййынц арӕхдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ? Нӕ. Ома, къуылымпыдзинӕдтӕ арӕхдӕр цӕимӕ баст сты, цӕй тыххӕй бахъаст кӕнынц? Мӕнӕ арӕзтадон компани. Ну, кӕмдӕр трубатӕ згӕ кӕны, кӕмдӕр, кӕмдӕр една кусы, вытяжка нӕ кусы, ахӕм цыдӕр гыццыл къуылымпытӕ вӕййы, фӕлӕ стыр ахӕм, цӕмӕй дзы конструктивно, зӕгъгӕ, недочеты такой, ахӕм дзы никуы уыди. Ирина, куыд ӕнхъӕл уыдыстут, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ фӕстаг азты, уымӕн ма арӕх фехъусӕм, мӕнӕ уым байгом скъола, мӕнӕ уым байгом рӕвдауӕндон. Тынг сарӕх сты нӕ фӕстаг азты, уӕлдайдӕр уый зӕрдӕйы ӕхсызгон у. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, зӕгъӕм, фарон. Ирыстоны цал скъолайы, цал рӕвдауӕны байгом и ӕмӕ сцалцӕг кодтой? Ӕз уын цы зӕгъдзынӕн дыууӕ азы имӕ абаргӕ. Фӕнды уӕ 2016-ӕмӕй дӕр райдайдзынӕн, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕгъгъӕд уыдзӕнис 2018-мӕ, 2019 азтӕ куы райсӕм, уӕд. Йӕ рӕвдауӕндӕтты кой куы кӕнӕм, уӕд 2018 аз байгом кодтам цыппар рӕвдауӕндоны дзыхъхъынног рӕвдауӕндоны уый сты алы районты, иу дзы ис Алагиры, дыууӕ Беслӕны хъӕуы, иу та Ӕрӕфы районы Советскийы хъӕуы, зӕгъгӕ. Дарддӕр 2019 азы та байгом кодтам ӕхсӕз ног рӕвдауӕндоны, ома дыууӕ рӕвдауӕндоны фылдӕр, уыимӕ ма байгом кодтам ӕфтӕн агъуысттӕ, уыдон та сты дыууын фараст. Ӕфтӕн агъуыст? Уый мӕнӕ рӕвдауӕндӕттӕм кӕй бафтауӕм, пристройкӕтӕ кӕй хонӕм, уӕлӕмхасӕнтӕн кӕй бафтауӕм, афтӕмӕй бацӕттӕ кодтам мах 2019 азы 2335 сывӕллонӕн бынат, уый рӕвдауӕндӕттӕм. Йӕ скъолатӕм та, зӕгъӕм, 2018 аз сарӕзтам мах Елхотты рдӕбон цы скъолайы кой кодтам, ӕртыккӕгӕм скъола, стӕй уӕд 2019 азы та байгом кодтам мӕнӕ хӕрзрӕджы Дзӕуджыхъӕуы ног скъола, ахӕм скъола махмӕ нӕма ис, бацӕудзӕн дзы 1100 сывӕллоны. О, йӕ кой йын фехъуыстам. Фехъуыстат, уырдӕм рацӕудзысты диалог, раивдзысты уырдӕм. Стӕй ма уӕд ноджыдӕр байгом кодтам ног скъола уый дӕр Дзӕуджыхъӕуы 500 сывӕллоны кӕм бацӕудзӕн, ахӕм уый дӕр у ног стандарттӕм гӕсгӕ, ног домӕнтӕм гӕсгӕ, райдзаст, рӕсугъд, уӕдӕ сӕ мебель чи у, уыдон дӕр иууылдӕр хорз сты. Ер 2002 азы куыд загътам, афтӕмӕй уал мӕнӕ Цӕлыччы скъола райдыдтам аразын ӕмӕ ма уыимӕ аразӕм Ныр уыцы куыстытӕ цӕуынц Мӕздӕджы дӕр, стӕй Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ скъолайы, уыдон та нӕ зӕрды ис фӕуын ӕртӕ скъолайы арӕзт ӕмӕ Херцелчы скъолайы куыст дӕр бакӕнын, стӕй уыимӕ Хъахъхъӕдуры онг дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ бахӕссӕм программӕмӕ. Дарддӕр рӕвдауӕндӕтты тыххӕй та горӕт Дзӕуджыхъӕуы дӕр байгом кӕндзыстӕм ноджыдӕр ма иу рӕвдауӕндон, уый дӕр стыр рӕвдауӕндон уыдзӕнис, стӕй Беслӕны хъӕу дӕр ӕмӕ ма мӕнӕ ӕфтауӕн агъуысттӕ, зӕгъгӕ, кӕмӕй зӕгъӕм, уыдон та хъуамӕ уой цыппар нӕ республикӕйы алы районты. Ирина, ацы фарста цӕмӕн радтон? Сымбырд стӕм мах Хъахъхъӕдуры скъолайы тыххӕй йӕ уавӕр ӕвзӕр кӕй у, иууылдӕр бамбӕрстам, зонгӕ йӕ кӕнӕм. Фӕлӕ мӕнӕ иугӕр афтӕ зӕгъыс, бирӕ скъолаты ранымадтай, рӕвдауӕндӕттӕ сцалцӕг сӕ скодтой, сарӕзтой сӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы кӕцыдӕр скъолатӕн ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстут, мӕнӕ ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ сцалцӕг кӕндзысты кӕнӕ йӕ ногӕй сараздзысты, зӕгъгӕ, уый. Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕн абон нӕ бон цы зӕгъын у, ӕмбарӕм ӕй, сымахӕй аразгӕ дзы нӕу, кӕд иугӕр федералон ӕхцамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕд, фӕлӕ Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕн нӕ бон цы зӕгъын у, цӕмӕн хъӕлмӕ кӕсой, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ Ирыстон дӕр мӕ Султан дӕр уый тыххӕй дӕр бацыдысты, мӕ цавӕрдӕр дзуаппытӕ фехъусой. Раст ӕй ӕмбарын? О, нӕмаг. Стӕй цӕрджытӕ дӕр сӕхӕдӕг дӕр афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ телевизоры раз бадынц, скъоладзаутӕ кӕмӕн и, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цалынмӕ, уӕдӕ не скъола ногӕй кӕд баивдзысты, зӕгъгӕ. Уырны нӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрцӕудзӕнис уыцы хабар, фӕлӕ нын цалынмӕ федералон программӕйӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕной, уӕдмӕ нӕ бон ницы у зӕгъын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, Ерманы цы скъолаты ранымадтон, уыдонӕн сӕ гӕххӕттытӕ раздӕр ӕрвыст ӕрцыдысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хабар рӕвдздӕр цӕуы. Афтӕ ӕнхъӕлмӕ уыд, уыдон дӕр рӕвдз уыдысты. Нӕ, уыдоныл дӕр бирӕ бакуыстам. Цӕмӕй уыцы гӕххӕттӕ бацӕттӕ кӕнай, уый тыххӕй иу бон ӕрбадын нӕ хъӕуы, иу бон куыст нӕу. Ӕмӕ уал уыдон раздӕр ӕрвыст ӕрцыдысты, куыд загътон, афтӕмӕй Хъахъхъӕдуры скъолайы хабӕрттӕ дӕр ӕрвыст ӕрцыдысты ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уымӕй уӕлдай уын мӕ бон ныртӕккӕ зӕгъын ницы у. Ирыстон цавӕр ныхӕстӕ фӕкӕнут сымах ныййарджытӕн, скъолайы ахуыргӕнджытӕн ахӕм ныфсдӕттӕн ныхӕстӕ? Фӕфӕрсынц мӕ хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, йӕ сывӕллон скъолайы кӕмӕн ахуыр кӕны, уыдон дӕр мӕ афтӕ зӕгъын ис ӕмӕ мӕ алы бон дӕр фӕрсынц. Ныфс нын бавӕрдтой, зонӕм ӕй, фӕлӕ нын кӕд райдайдзысты кӕнын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын ӕз дӕр фӕзӕгъын, кӕд мӕ зӕгъын райсом ӕрбадзурдзысты ӕмӕ райсом кӕн райдайдзысты, уӕддӕр зӕгъын нӕ зон. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уый Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕн скъолайы кусджытӕн нӕ, фӕлӕ ӕрмӕст район дӕр уаид тынг ӕхсызгон хабар. Сывӕллӕттӕн дӕр сӕ фадӕттӕ фӕхуыздӕр уаиккой, цин кӕниккой сывӕллӕттӕ дӕр. Нӕ кӕстӕртӕ сты фидӕн, ӕмӕ уыдон хъуамӕ бацархайӕм. Мӕн нӕ хабар куы фӕраздӕр кӕниккой, уӕд бӕргӕ хорз уаид. Ӕппӕт уыцы ныхӕстӕ цӕмӕ кӕнӕм? Диссагӕн дзуринаг у, фарон Сырх-Дыгуры скъола аст мӕймӕ кӕй ацарӕзтой, йе уый. Ӕз хъуыддаг куы фехъуыстон, уӕд мӕхӕдӕг тынг бадис кодтон. Мӕ ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм цыбыр ӕрмӕгмӕ Сырх-Дыгурӕй цавӕр скъола у, куыд сын бантысти ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ саразын, уый тыххӕй уый фӕстӕ та не студимӕ раздӕхдзыстӕм, та бабси кӕсӕм. Дыууӕ азы размӕ Сырх-Дыгуры цӕрджытыл ӕрцыдис хорз хабар. Ӕхсӕз мӕймӕ хъӕу байгом ног егъау скъола 360 сывӕллонӕн. Конд ӕрцыдис федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Нудӕс къласы кусӕнгӕрзтӕ ифтонггонд сты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Алы кабинетты дӕр ис интерактивон фӕйнӕджытӕ, компьютертӕ ӕмӕ интернет. Хими ӕмӕ биологийы кабинеты ис электрон лабораторитӕ. Ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм скъоламӕ сӕхӕдӕг дӕр зӕрдиагӕй цӕуиккой. Нӕуӕг скъолай байгом мӕнӕн дӕр ма мӕмӕ гӕсгӕ ӕгас ниййергутӕн дӕр адтӕй хъӕбӕр ӕхцӕуӕн. Мах гъӕуе чи зӕронд скъола адтӕй, мӕхуӕдӕг дӕр ма ечи скъолай рацӕугутӕй дӕн. Ма ахурдзийнӕдтӕ уоми дӕр алкедӕр иста, фал нӕуӕг скъолай нӕмӕ нур чи нӕуӕг фадӕттӕ ес, чи нӕуӕг технологитӕ ес, етӕ ахури хъӕбӕр гъӕугӕ нцӕ. Ма мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй, мӕ сувӕллон фиццаг къахдзӕф ауӕхӕн скъоламӕ ке рбакодта. Афтӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ Ӕрӕфы районы скъола у республикӕйы хуыздӕр скъолатӕй иу. Йӕ саразынӕн ӕхца радих кодтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Хӕрдзтӕ йыл скодтой 174 милуан сомы федералон, 17 милуан сомы та республикӕйы бюджетӕй. Уыдонӕй ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн бахъуыди 33 милуан сомы. Ахӕм бӕстыхай афӕдзы ӕрдӕгмӕ ацӕттӕ уыдзӕн, уый уырнгӕ дӕр никӕй кодта. Цалынмӕ йӕ арӕзтой, уӕдмӕ хъӕуы сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой зӕронд скъолайы. Нӕуӕг скъола скӕнунбӕл хъӕбӕр рагӕй архайдтонцӕ, фалӕ нӕ рауайидӕ гъуддаг, уӕд еу къулумпи, уӕд иннӕ къулумпи. Ма еу дууӕ анзей разӕй баудта бафтудӕй берӕ адӕмтӕбӕл хъӕбӕр байархайдтонцӕ ма кастан зӕронд скъолай ма уалдзӕги райдӕдтонцӕ ами къахун. Нур кӕми ӕй бунат, уоми къахун райдӕдтонцӕ ма ӕруагӕс дӕр не кодта, что уӕхӕн цубур рӕстӕгмӕ нин искӕндзӕнцӕ скъола, зӕгъгӕ. Абон ӕрхӕндӕг зӕрдӕ ӕрхъуыды кӕнынц, Сырх-Дыгуры кусджытӕ цы уавӕрты куыстой, уый. Зӕронд скъолайы нал баззад хъармгӕнӕн системӕ. Пъолты зыхъхъыртӕ сӕстытӕм кӕсгӕ зӕрдӕ уынгӕг кодта. Зымӕгон кълӕсты сывӕллӕттӕ бадтысты сӕ уӕллаг дарӕсы, ӕмӕ уый дӕр цас диссаг у. Фӕстаг хатт объект цалцӕггонд уыди 40 азы размӕ. Ног уавӕрты кусынӕй ахуыргӕнджытӕн сӕхицӕн ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты. Мӕн ахӕм уавӕрти косдзӕн, уой ӕнгъӕл мах нӕ адтан. Ма нин е хъӕбӕр ӕхцӕуӕн гъуддагӕй, хъӕбӕр ӕхсицгон нин адтӕй, уӕхӕн нӕ уавӕртӕ нин ке скодтонцӕ. Сырх-Дыгуры ног скъола кӕдӕй байгом, уӕдӕй абонмӕ ахуырдзаутӕ дӕр цыма зӕрдӕргъӕвддӕрӕй уайынц ахуырмӕ, афтӕ кӕсы ныййарджытӕм ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм дӕр. Саулохты Лана, Хабалоты Диана, Каталонский Юлиан, телекомпания Осетия Ирыстон. Иу хабӕртты та уын ӕрбахастам Сырх Дыгурӕй. Кӕсӕм мӕ зӕрдӕйы ӕхсызгон. Нӕ? Нӕмӕнг. Зӕгъут ма, Дмитрий, дӕу бафӕрсинаг дӕн. Ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ухани ацарӕзтой рынчындон аст мӕймӕ ахӕм скъола сараз, уый мах сахуыр стӕм, цӕмӕй скъолатӕ цыфӕнды объекттӕ, ахуырадон объекттӕ аразой афӕдзгӕйтты, фӕлӕ ам та аст мӕймӕ. Йӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинад цымӕ куыд у уыцы скъолайӕн? Йӕ куысты тынг дзӕбӕх сты, дзӕбӕх арӕзт сты. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы афтӕ, алцыдӕр цӕуы куысты хабарӕй, ну, организация работы куыд фӕзӕгъынц, нӕ мӕ ӕхцайӕ. Ам разагъта, федералон федералон ӕхца уыдысты, Сауди дзӕбӕх аразинӕгтӕ уыдысты, ну, строитель тоже нормальный был подрядчик. Мӕ тынг дзӕбӕх, мӕ тынг тагъд сарӕзтой. Ома нӕ бон цыбыр рӕстӕгмӕ ма йын уӕддӕр. Алцыдӕр у проектӕй зависит кӕны. Кӕд стыр скъола уыд, гыццыл фыдыр рӕстӕг хъӕуы. Кӕд ахӕм гыццыл, ну, ай бынтон стыр скъола нӕу, ӕмӕ дзы йӕ бон у тагъддӕр сӕрмӕ. Ер, ды куыд аразӕг, афтӕмӕй, Дмитрий, дӕхи зӕрдӕмӕ ӕппӕты тынгдӕр ма мӕнӕ фаур хӕссын кӕмӕ нӕй, уыцы скъолатӕй кӕцы нымайыс? Мӕнӕ куыд загъта, мӕнӕ Лоджихъӕуы цы скъола самадтой, уый уыди дзӕбӕх арӕзт ӕмӕ йӕ афоны дӕр сарӕзтой. Мӕнӕ интеллект кӕм и, уый дзӕбӕх арӕзт уыди. Дзырдӕн зӕгъӕм, Хъахъхъӕдуры скъолайы ных сарадтой, ныкъуылымпыйӕ радих ын кодтой, цал мӕймӕ йӕ уаид саразӕн уӕд? Ну, иу хатт ма проекты, проекты зависит кӕны мӕ ӕхцайӕ. Кӕд йӕ проект ног кӕд проект ног ног вӕййы, ӕй цӕмӕ сӕ тагъд сарӕзтой, уый ну, типовой проект кӕд фӕхонынц, мӕ уже зонынц, куыд аразын хъӕуы, цы дзы вӕййы, цы къуылымпытӕ дзы вӕййы. Кӕд ног проект уа, гыццыл стыр фылдӕр рӕстӕг хъӕудзӕн. Кӕд типовой проект ацӕуа, типовой проект ацӕудзӕн, уӕд хабар азимдӕг хъуамӕ схӕццӕ уа. Хорз, бузныг. Нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Табуафси, фембӕлдзыстӕм та. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕныны программӕ, фӕлӕ ма цалдӕр фарсты ратдзынӕн нӕ уазджытӕм. Ирыстон, зӕгъ-ма, афтӕ вӕййы, ӕмӕ уӕ скъола чи, уый 1905 азы самадтой нӕ революцийы агъоммӕ. Гӕнӕнимӕ историон объектыл дӕр банымайат, нӕ? Ердзы ахӕм, зӕгъӕм, бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ къух сисын кӕй нӕ бафӕнда, зӕрдӕ нӕ бакомы. Ер нӕ фӕндид, куы баззад уыцы здани дӕр ӕнӕхӕлдӕй, уымӕн ӕмӕ скъола амад кӕм ис. Ма дзы цы кӕнут уыцы зӕронд кӕлӕддзаг хӕдзарӕй? Афтӕ нӕ уый фӕрсын. Уым азӕн афтӕ хъӕуы куы баззайд уӕртӕ амбулатори дордон бахӕссын уымӕн ӕмӕ уыдонӕн дӕр сӕ бынӕттӕ сты зын уавӕры. Стӕй цӕст куыддӕр нӕ уарзы, уымӕ райхалынмӕ дӕр мӕхӕм хъуыды ис. Федтат, зӕронд хӕдзар нӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыд зӕрдӕмӕ тынгдӕр бацӕуы, йӕ къух сисын дӕр нал фӕцӕуы, кӕд дзы ныртӕккӕ ахуыр кӕнын нал фӕнды, уӕддӕр. Хъӕздыг истори ис, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бӕстыхайӕн мӕ сӕ уый тыххӕй нӕ фӕнды. Мӕн ахӕм гӕнӕн уыдзӕни цымӕ? Нӕу йӕ ныхас кӕнӕм, уымӕ куыд Цавӕр хатдзӕгтӕ эксперттӕ куыд зӕгъой, уымӕ гӕсгӕ уыдзӕнис, кӕд кӕлгӕ кӕны цӕгӕйдӕр йӕ къултӕ бынтон ӕвзӕр уавӕр сты, уӕд ӕй куыд ныууадздзысты. Фӕлӕ дзы уыдтӕн мӕхӕдӕг, куыд загътон, афтӕмӕй ӕмӕ, о, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ уавӕртӕ бынтон хорз не сты, фӕлӕ йӕм куы бахизай мидӕмӕ, уӕд сыгъдӕг, уӕд аив уыд, сывӕллӕттӕ дӕр уыцы цингӕнгӕйӕ, ома скъола кӕд зӕронд у, базилинаг у, уӕддӕр йӕ цард куыд фӕзӕгъынц сывӕллӕттӕ, афтӕ. Йӕ улӕфтмӕ йӕ зӕрдӕ скъолайы. О, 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 афтӕ у. Хорз, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мӕ кӕй аныхас кодтам. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм мӕ тагъд рӕстӕджы нӕ Уӕрӕсейы хицауады фӕрцы Хъахъхъӕдуры скъоламӕ дӕр каст кӕй ӕрцӕудзӕн, уый цалцӕгӕй ног скъола дзы кӕй сараздзысты. Еууыл бузныг, абон ын уӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтат, уый. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ма Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕн, цӕмӕйдӕр сӕ фарстӕн дзуапп радтам, кӕцыдӕр фарстытӕн. Ӕз та ма цы зӕгъинаг дӕн, хъӕуты скъолатӕм ӕрыгон ахуыргӕнджыты ӕргом раздахыны мадзӕлттӕй иу у ахуырады кусджытӕн сӕ мызд фӕфылдӕр кӕныны хъуыддаг. Ууыл дзуры нӕ бӕстӕйы хицауад дӕр, стӕй нӕ республикӕйы разамынд дӕр. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны алыхуызон хъуыдытӕ дзурынц ахуыргӕнджытӕ мыздимӕ цы уавӕр сӕвзӕрд, уый тыххӕй. Уыцы фарстайы тыххӕй дыууын иу сахатыл абон нӕ телеканалы уыдзӕни сӕрмагонд программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм» Газайты Иринӕимӕ. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.